Hari kete denai bajalan Bagung tuang do para sayang. Tapi apa yang kajadinya diri menjadi si supir oto. Diri menjadi si supir oto. Siang malam batong lalu dan bujukan tua sambil maroko. Tapi apa nandeng tarimo satio pulang karena cara co malam nasibnya musipir oto. Kita rangke nang dari kandang siang yode naik di rantauran mato baca kuang yode batanggang badan dan turun latih batuan. Kadang tak suwa jo nasib malang tak bayangkan jadi gadang hanya ka Tuhan doa dan pinto sampaikan duo nilai dan naiko malam nasibnya musibir oto. Siang malam batong lalu dan bujukan tua sambil maroko. Tapi apa nandeng tarimo satio pulang karena cara co malam nasibnya musibir oto.
acara co malang ngasih do supir oto.